cuma 3 warna. Kalau Mali betulin teh 6 warna. Tambah. Oh, terus tahu nggak Pak Lurah yang itu apa tuh yang apa yang tinggi itu yang buat pemancar radio, pemancar. Antena. Nah, antena. Antenanya. Bener kalian. Kamu butuh. Yang di Cipinang. Cipinang. Mamat ngelelas. Apaan dilelas emang besi, Mat? Yang copot kabelnya tuh. Dilas. Makanya jangan sok tahu ngutik-ngutik begini. Ya, Mat. Mat. Lu nyeksa gua. Ini sama, Mat. Apa nih? Anterin gua yuk, Mat. Mat. Gua mau ngawinin kambing. Gua lu sama dia. Mak, lu belajarnya. Oh, kecil-kecil nyeruduk mulu lah. Amat, Mat, hei. Ini Mamat. Ya. Lagi saya pergi tadi TV ini rusak. Pak Dirman ayahnya Mamatnya. Iya. Aduh. Ini siapa? Saya yang baru di sana. Oh. Ya. Jadi TV saya nggak tahu si Mamat kalau udah saya betulin tadi. Kok masih rusak? Aduh. Apa? Kok nyeradung aja lo? Lu ngapain tengah-tengah aja lu? Rusak lagi, Pak. Bukan. Saya udah betulin tadi. Oh, jangan macam-macam. Si Mamat betulin TV ini. Ya. Lagi pada waktu saya tinggal, TV ini berantakan rusak. Saya bisa bongkarnya, nggak bisa masangnya. Didandanin sama si Mamat. Akhirnya saya nggak sangka biar orangnya kecil, tapi dia Mamat nyalinya gede. Si Mamat yang dandanin ini. Saya tadi, Pak. Hah? Saya. Siapa? Saya. Bukan si Mamat? Enggak dong, malah nggak ngapa-ngapain. Malah nyeritain bapak katanya. Bapak bekas pemain film katanya. Film, pemain. Iya, ya. Wow, kabelnya ada yang dilas. Ada yang copot. Oh, kalau gitu yang dandanin ini. Ya, saya tadi dia nangis, sampai nangis keluar bubur, Pak. Katanya TV-nya rusak. Iya makanya Mat, gue sungguh percaya nggak percaya, TV-nya hidup, gue nggak percaya lah mas, emang lu kerja lu setiap hari di sepeda, saban hari nambel ban, lu kan bisa, makanya ngagul, ngomong sama saya si Mamat yang dandanin, dia yang dandanin, nggak tahu sih yang dandanin. Mau kemana udah dandan? Mau kondangan? Mamat? Bukan sama kondangan, bukan, maksudnya TV. Iya. Udah didandanin. Ya. Pengakuan si Mamat dia yang dandanin. Biasa zaman sekarang kayak gitu biasa, Pak. Kayak mana biasa? Ya kayak gitu. Oh, yang seperti kayak ini biasa? Kayak gitu. Yang bahasa orang kadang-kadang nggak ada kemampuan. Ya, ngaku-ngaku. Jadi setan aku. Iya. Oh, kalau ini mah bukan setan aku, udah lebih daripada aku. Dasar lah. Pak, maaf nih, saya mau mengawinin kambing. Mengawinin kambing? Saya mau nanya tempatnya di mana. Daripada nyari kambing, susah-susah nyari lelaki, Mamat aja deketin panggil. Oh. Ntar kalau kambing saya kawin sama dia, tanduknya gimana? Lumayan. Ngomong-ngomong, saya ini terima kasih bener nih. Kali itu biayanya berapa? Punya duit emang? Enggak. Ya udah nggak apa-apa. Apaan lu ketadi dikit-dikit? Ayo Pak. Ya terima kasih ya. Selipin. Terima kasih. Terima kasih. Ini selipan Jen. Oh Jejen namanya? Jejen. Oh. Jejen Bindeng. Makanya jadi orang jangan suka begitu, Mat. Kalau menipu sama yang lain. Temen Mama tuh. Ya temen lu bilang aja temen lu yang dandanin jangan lu ngagul. Pengen gua kata apa lu? Lu gua tahu banget, Mat. Kepintaran lu makanannya aja lu kangkung. Gimana bisa dandanin alat-alat elektronik begini? Kan udah benar. Nah, kalau benar kan kita gotong ke dalamnya, bung pamir belum pulang jangan sampai dia pulang. Iya. Ayo. Ayo gotong, Mat, gotong. Lu pendek ya? Pendek, nggak bisa. Gotong ini, gotong masih gotong. Enak nih, ada obatnya, Nur. Nggak bener lo. Gua kasihan aja sama temen. Apa? Supaya lu omong lu cerdas, lancar. Ambil pentil durian nih segini. Ikat sama benang gagangnya. Lu telan. Terus? Tarik lagi, telan lagi, tarik lagi, telan lagi. Gue lancar kagak, mati. Bisa begitu, Nur. Lo taruhnya hidup garap. Dong, jadi orang nggak boleh begitu. Biar gue ngomong begini juga. Ngapa? Tapi kan gue masih mau. Oh. Ya. Nah. Pakai bapak. Ini Rusak tuh. Udah rusak lagi aja radio. Ini radionya nggak nyaring, kasetnya kusut. Kasetnya kusut, Nur. Nih orangnya lagi marah nih. Titin. Si Titin. Sebab dia mau latihan nari. Oh, latihan tari-tarian, kasetnya kusut. Kasetnya. Bisa nggak dibetulin? Beli aja kak kaset baru kalau kaset yang untuk kusut. Bukan kasetnya, ininya. Ini tempat ininya kali ini, Pak. Suka bisa jadi kasetnya yang kusut gitu. Oh, radio kasetnya yang rusak. Ini nih. Ini ada tuh. Ini anak-anaknya mana anak-anaknya nih? Ya, elah. Lah maunya di mana naruhnya? Di sini. Ah, belum pernah. Oh. Ini betulan cepetan bisa nggak? Bisa nggak cepetannya? Nur, betulin. Nggak bisa. Nggak bisa. Tapi kalau malih, wah masih kecil. Malih? Pak Lurah nggak tahu kalau malih sih. Ini sih, ya segini kerjaan segini sih malih. Oh, ada keahliannya juga dia. Wah, kemarin televisi Bang Muan, televisinya itu malih. Bentaran kelar. Oh, nyari. Terusnya warnanya ada 6 macam. Wah, banyak amat. Masa TV warnanya ada 6 macam gimana sih, Nur? Ini mah nggak kelihatan warnanya. Lain kan cuma 3 warna. Kalau malih betulin 6 warna. Tambah. Oh, terus tahu nggak Pak Lurah yang itu apa tuh yang apa yang tinggi itu pembuat pemancar radio, pemancar. Antena. Nah, antena. Antenanya. Bener tadi yang rubuh tuh. Yang di Cipinang. Cipinang. Oh, betul. Rubuh. Wah, yang betulin siapa? Oh, si Mali tuh. Mali. Yang betulin. Mali yang betulin. Wah, nggak disangka tuh dia. Ada kebisaannya juga dia, Pak. Iya, bagus kalau gitu dia. Kalau gitu kita boleh. Ini bawa dodol. Dodol apa sih ini? Ini mintanya pangkalan 16. Oh, bakal depan itu. Maksudnya kelurahan depannya ini aja kelurahan. Bisa, tapi ini kurang bagus. Saya udah sanggupin. Iya. Kurang bagus gimana? Kurang enggak? Kurang enggak. Nggak usah, kalau ada yang licin. Ini kurang-kurang licin ini. Ini kan segi 6, segi 8, dicari segi 11. Jadi asal. Loh, ketiban batu, Mas. Loh. Ini jadi nggak jadi, Pak? Ya nggak jadi itu, nggak usah. Nah ini, ada radio? Ini si Titi radionya rusak. Boleh. Rusak? Katanya lu bisa juga kata-kata Nur. Wah, tuh. Lah, emang ini goyang nih? Kayak dokter, Pak Lurah. Pegang ini kok udah tahu penyakitnya. Coba ya. Udah lama rusaknya, Pak? Ya, rusaknya sih belum lama. Tapi ini yang punya pengen cepat-cepat selesai. Oh, yang punya seditin ya? Iya. Oh. Coba. Gampang itu apa lah? Ini kita sanggup. Bisa kan? Ya, gampang itu apa lah? Nah, iya, kalau kira-kira bisa, ya, jalanin ya. Iya, Pak. Nah, saya ngurusin. Iya, Pak. Sini ya, harus sebentar udah kelar. Jangan sampai nggak selesai sekarang nih. Beres, Pak. Ya, suara radio. Karena aja. Lu bisa, Mas? Lah, kok di sekolah ini? Nur, lu sama mertua gua ngapain? Di bengkel. Ini nih, bawa nih, ada dia dekat bengkel servis. Tanya udah duit harganya, ntar guanya minta kasih ke Lurah. Lah, ke bengkel. Gua bilang lu bisa. Katanya lu yang bisa dandan aja dia. Kok dia sering ke bengkel? Coba kerjain tuh, ada perabotannya. Sampai ini lu. Lah, kok Lurah? Yang kata bisa nggak, Pak? Senur. Aja. Yang penting Pak Lurah udah percaya. Percaya. Ini yang kata bisa gua siapa lu? Pada Senur. Masih malu Pak katanya di pembuatannya sebentar ada. No, di Cipinang apa antenanya rubuh. Sama yang dandan ini makanya. Siapa juga nggak tahu. Lah lu gimana sih Bang Nur? Kalau apa-apa nanya dong sama gua. Buset, malu ini lebih orang. Lalu tadi nyambungin aja, ya Pak, lu kata ini mah kecil, lu kata gitu. Sampai nyambungin gua tahu kagak? Jangankan radio, ini masalah kabel. Hah? Sumur aja, kerekan rusak, gua bingung. Gimana? Tadi Bapak perlu ngomong apa, Li? Pokoknya bukalah. Beda. Gimana lu gua dua kali juga?